no es lo mismo cuando te lo cambian, claro, por separado. ¿Qué te has dicho? Porque yo vi el móvil, o sea, sí, la pantalla iba mal. Y yo puse pantalla completa, porque si no me hubiera puesto pantalla completa. Y dice que no, que él lo que quiere es que está templado. Porque no me ha pegado. No sé si la materia al final de la pupila o en la grado. Tenemos el móvil con la batería está ya. Sí. gracias es que no es un cristal, todos los que decimos son de tipo cristal. Hombre, para ello parecía no ese cristal. Claro, lo que pasa es que alguien sabe que de alguien es de manera y de manera. ¿Esto ha llegado ahora?
Estos son... A mí. Sí, puede. El S8 Plus no habilita.